Isor jumi dingmaksum pamsangla hekyang panonuma nobe dingma aniwa tajewa. Am, a. Amma, a. Him jejum mepnaba e adu asa kilaksba thete. Akhyan nuban ke batu. Hekyang akhetsali kinokheba. Khikyan yan kiuyang kinokhele minore mabi. The Pokhare cha? Papa mama medenden chibu. Ningsang ambuk chibila. Mim yungsingbago thae mibongnen korosang sensingmale theng komyaksari lungma pongmabi. Ene enuli omba ninduk hunchi inne. Akhen mebin me oksang sanggo hunchi innero. Hengga gewawan ge batu antumbe. Sekha nimto as teng bandra. Ha lembe hau. Ani ke kangphen akthamba chuksuldi. Sekhai panonuba bayan lenthe sutlango. Kana khepse ta. La, Tamang ini gelang ka. Pat sare na. E, yakthumai res. Hau, rela mejogan ne hau. Rela re nang yenne wa. Kore ba ba me beo, ke wa be bam batung bat. Hene ja thema ning dukpe. Aro akhe ni masang jagren khulbindang. Are kini ro ke yak babi. Alla ke iken sanchung pine, ke siken lalla. Myak amatang laphuse. Thina thi ami peo. Aring ko siung bi. Piche, thasine. Pese, pese, pese. Wa ma ke gabi mo, anyung nen. Au, khaja pani chiya sang pesna. तिमीहरूको चिया तिमीहरू नै खाऊ जहाँ ठाउँ। हिँड, जा। Kora akhe bila. Tanggen santan are pamaha. Sekhai mangsi. Mamu, kyangge hapa. Santan ha phoma sira porjuk. Meboang aphek lamin mena tuang mebe khau. Agu jana teng deba. Phete, phete. Phete, phete, phete. Tagi kutumbhare the menak tangwa. Bhen ansar ani tayari jongbo. Nuri kang niro. Mya yak thoye bol thiang mol embe amponge. Rin phongna me ningka. Ri tak na ben membi. Pankrek chesung ha, najam sikpa ha, nuktumlo. Rit mepna ben kutumba hanu kai chokma thaktimba ne membi.